Ndithi bantakwethu ithe sakuvakala ezindaba ezithi mna ndithi abefundisi ngamaqoki. Hawu, hey ndothuka kuba zindaba ezothulwe ngubani ngoku ezi. Hayi kodwa ndabuya ndathi ndizawukhe ndiyobaqoba. Yazi ndayiqalekisa indlu kaThixo. Ndayiqalekisa indlu kaThixo. Emveni koko ndazixelela ukuba yazi kunamaphupha avelileyo phaa kulaa ndawo esithi nanku umntu athi xa bethetha abantu abaphuphayo bantakwethu bathi nanku lo mntu ovele emaphupheni inkonzo xa iwile ayinyusa. Ndayiqalekisa indlu kaThixo ndathi naloo maphupha ngamampunge. Ya kwahlaleka waqala unyaka. Akho nto ethi mandiye ecaweni man. Caweni ndigqibele ibingu-2023 mos. 2024. NgoMarch nge-15 bendiqala emsebenzini. Uba ndizoya ecaweni kwezi veki eziphelayo 2 weeks back ago. Hayi ziveki kaloku because inyanga isenje. Yazi ndathi xa ndifika ecaweni bonwaba abantu. Umfundisi akakwazi nothetha ngoku. Uncumo endilubona ebusweni bakhe luyandothusa. Athi abuze bomama anivuyi na nibona utata wenu. Bathi mama hayi simbone ngena thina egeyithini. Sesagqiba ucelebrate so wena umbone xa engena apha emnyango. Ndazibuza uba elixoki belithetha lento beliyithetha ngam beliyithatha phi. Kwafika ixesha loba kuphuma icawe abantu banibunguzelela kuyale kumnandi kodwa ndayibona into yokuba yinyani into yoba mna ndithethile le nto ngoba xa ndijonga umhlobo wam lo umfundisi osecas'kotata akatyhilekanga ebusweni. Udla ngothi xa egoduka athi mzalwana ukuthi ndizawuhamba nawe kodwa laa mini wandishiya. Ngomso ndifuna khe ndivuthulule bantwana bakaThixo, khe ndiyovela kwakho. Lizawufika ixesha futhi lokuba uThixo andixakekise ngabantwana bakhe phantsi kwelizwi elithi